Chai, make una see pikin. Hey! Lolo. Nwanyị ọma. Fine pikin. Agụ nwanyị. Nkechinyere. Wow, this is amazing, guys. How Mommy Iyore man take praise her. This one loud o, my people, no be small thing. The way e take praise Mommy Iyore, e say, this one no be food for children. That is, Mommy Iyore no be children food o. E say, na men wey know how to run things. The men wey dey car table, you know, na dey carry this kind woman, this her woman. So that is Mommy Iyore. But wait o, my people, make we dey tell ourselves the truth. Mommy Iyore too fine, sha. Her beauty, ha! The day wey God true true create her according to Odogwu, he say na on Sunday, you know? Hey, no be small thing o. This video loud, my people, no be small thing, eh? Only say na short video, my amazing people. I go leave una make una listen o. E come still give am to some people woto woto for inside this video. Say this kind food no be for men wey dey thief goat. That one, eh? E enter woto woto. At all, at all, sir, you are very correct. You are right. This kind food no be for men wey dey steal goat or men wey their tongue no dey raise for mouth. Eh, bei bei. According to how Mommy Iyore dey talk am, bei bei. Wow. God bless you, sir, and God bless Mommy Iyore for us in Jesus' name. So, my people, if I say make I talk am, talk am, make I no come go talk everything finish. Make we hear from Odogwu mouth. You understand? I know say English go say make we hear from the horse's mouth. Na im, my people. Happy Sunday to you all. Okay, oya na, let's watch this video together. Chai, make una see pikin. Hey! Lolo. Nwanyị ọma. Fine pikin. Agụ nwanyị. Nkechinyere. Nwa ekere ụbọchị Sunday. Hey! God create you on Sunday. See fine pikin. Hey! Your mama fine like this. See pikin. Pepper soup. Ofe nchala. Ofe oha. Nwanyị ọma. Oh, this food, eh? Make una clear road. This food no be for small pikin. This food wey una dey see so, no be for house boy. No be for man wey dey thief goat. No be for agbero. This food, if you dey eat am, you go live long, you go live long, you go live 100 years. This food, na im dey cure cancer. This food wey una dey see so, e dey cure hypertension, e dey cure all diseases. This food na im dey carry you go heaven. Chai! Clear road for men wey dey do things o, men wey dey run things o, chop the food wey God give them.